Komatsi lapusona sailang no ke claim loma lake KAC atom prabjin pen ritarlip nang jipusi khorsing teron ningje. Jin thong along sang keron alam kya puthak sarong harpen dia ka chohang. Koilamati wo phonga sararong PHA hem amu pawang biden. B&M Enterprise along nalitum long ikji mesen akobe aklim. Mesen kobe aklim ke long chotkali ben khorsing terona phan ningje ponlo. Bangso puthak khorsing terona hinpen kaningje ponthwa tengke nili Facebook along ke to naga aphan chiri pharo along le kipi pu alu ke klangke a hokkali pu em amar sing ti so hinpen lamklar pi chotpen inton ko chokchi denji. La so along file number office seal stamp signature lapen tangka receipt do botsi ko mana bank pusi lapuana sai ka chomatha ki hide det lo laki arni pading de pin pen ritar lipsi kangsai vegnen jang den lo posi jakas chairman khorsing terona hinpen karbian on live athaino KAC aphan chuni po daji teron samopan jasibet pet pen kachuni wi kang tunga bangla pahlo je kewangji apor hut konsila phan pusit sera ahok alam KAL pen bidi sore nang pidunia phansi alang li phanta chuning rim dasi labangso order bangke ahok kali lapenke labangso order munira bangke keme ke hinodo labangso keheno amunita chumsi lahai choklen chodanglo karbiang nom autonomous council phan nomlo ke banje phan dasi lasona bang thu phan sitame nitum prabjin pen alang phanta kang sai ponji kenep ponji ka dog we phan sitame nelitum law and order I hin phan sitame nelitum order pinang prop alangli em akha hi puating ke council phan ki pusit pusi pulo sita neli purpose bangle council phan putoji pusiji pu phan gali muthe labang so order theklong allotment order theklong lokpen nili den hang ne bang putin sita ninge jangje duye la so ninge jangje pen kaningje nililam the bang asap ke tok nililam the bang asap prek chatlo sita lake nili council phan ki pusit ji pule nili hala hui ke tok ke kali la se ki pusit dalam kali la pen ke ining ke jangje memia din do lada council long non ken ni prong atum ali mineta aprang teng pen ke claim atum si tame lada lahui kado elam do aprang alam dadu la si hala hui teng pen lang dam lo pulo tang pilo ma eli tum kamat ha me alam do ka che than me alam do ning yang je me alam do la si chuning ri thu le thot lo council authority CM ame thang amat initiative NC alangli laso alam papiri nangi abang pu papiri nangi kali pulote laso teng bojong sila council pen si isu long li pulote la bangso lama bangke non ke hok lo je dakke gopilma len laso gopilma puji mafia tu mason gopinia tu mason laso arek Lapuan alam ke thealong ke prabjin pen KAC CM tuliram ronghang amit hang setami RDGP ponra kachomatha vek abang phuaphan ne vek nangpo KAC pen jongsi la solo paklang long le pulote ladak ke isi kap pre me miang thek lake kaprek mafia ke klema tu mason si ladak ta len mafia nanglu chok son si thek ponlo Lapuson duplicate alopen Nagaland aduya hoyalong le ke jorbo mason si Abirta long bombuta jakas chairman terona sang hopen karbiang nong live athengu na pachini ituma revenue em akha yo morsing sisu sita me clarification chipilo chipi ateng jalang letung pulo la kya hok kali pulo hok kali sita ladak abang hok kali puchora bang ke chok chedeji lapen lasok kumatsi ke claim ladak official seal do a signature do lapen file a number ka do kawe do tangka 10 lakh ke en laso receive a number do arni do bulote laso lamang yong kumane yong se hok kali sita laso kame claim bang ke lake kama thanai soda serious lo la bang ke athila ke mo phi ke effect ke karbiang long along le lapen ke kar council pana along nang le News report Resonance Karbiang Long Live
Chinthong lem salong sang ke rona hut hur ke chodut pen lam ki ke klanga jok ke dam tang vosik ni phai kre hiniar ni Chinthong BJP a songja tum pherang kya mai phaponsi sarong phara hin pen rara tuma phan dia ka chohang Lason thak thak si ke dam tang vosik ni phai kep arni Chinthong lem salong ta Chinthong BJP local committee atum che pahem phusi ki du kela arara tuma phan sangron pondo Bonta bangso sang keron pona hut BJP atum det si cheron pon wong kwa lam ki ke klang ro jok ke dam tang ni phai kre hini arni Chinthong BJP mondola mai phu Joy Singh Bongrung VDC chairman Khor Singh Senar lem samai phu Long Singh Kro Chunbang Dor Singh Hanse lapen penang anari sang ho tum chingrum si pherang kya mai phapon bangso pherang kya mai along sarong pharkan injia tengke bangso asang keron hut nilitum BJP atum si sang cheron pon wongji puli kamatha dam kali Setami halo so pora hut pherang kya tum nangkar jua hut BJP atuma phan ke kroy atuma phan si sangron pon bomlang pusi thandun bonta ha da kele abangki BJP atuma phan ansi ichoji bason si charjulong rong setami ningduglo lapen la so puthak solang do ara phan dia johanglo lasike bangji lang arni mate pena dik puthok sangron thu pulote card ke do kabi atum ana phan lapen party chipu pe pin pen kedam tang aninkan keron ponason thotsi penengkan setami ron ponji pusi ningje pon nilitum ladak mchkena PS madela non lockdown nagera basang additional sang nangapi labang sop nangapi hut nilitum ron pono nilitum labang su akeron bom hut stame nilitum okol BJP det si cheronji pule nilhin ben kamatha dam labu ke kali sitame hala sangkiron bom unhura bang media tumbang lo narjulo la sopor bang kan nilitum la BJP phan ke kroy tum phan ansi sangron pon bom lang pusinili thamdun lo la sala dak kele bangke BJP phan ansi pichoji boson si charulong rong lo sitame ningduk lo mane chunengri lo kado we sulang dorat phan same nilhin ben chunengri bangkala lo nal tum same dia po pusi chunengri lo la sinon ke bang jelang pena dik ben keron jelang pus same nilitum kat ke do kat ka ve party jipu pe chuneng ke dam tang same nilitum la son siron pon la se beneng le thot same nilitum la son siron ponji la se kado we phan same la non keron pon jelang an bang ke alang litum same ke pe bang edji sang na chuneng nun edji phan si nilhin pen puthot Chinthong ara phan same nilhin ben chunengri lo Chinthong pen hemari rongphar karbiang nong live Nilip constituency ka parlo koilamati wo phong asara rong along kedu PH hem ningkan thomkebra pho aprang pen sarkar atum rara phan matha ponsi langki jun longja phan warsai bi ponlo bonta sarkar atum amat thangna rasai ke claim pon pedera job amu pawang vedetlo Pinpur ponme lakha inkoi rapho nilip constituency ka parlo koilamati wo phong asara rong along kedu PH hem ke hembana sonsi pamandetlo Bangso PH asai hemalong chokomara tum doko kapita chainong biaroyason ke paman pon long loke komara phansi adai pipon poma pusi cherok to araratum ningje pon renti Alang litum kaningje pon thua tengke sarkar atum amithang ke do asai hem pinirni anta chokomara tuma phan achik lo jonbang abainong pacho en chotpen thangnat kaselam pon thuprui ka vedet ki ning duglo lapen mang humi me alam lo lasi non hawarara tum pen ki jong pona tengke lapuson rong angbong hembana son nang ki biham pen mute a hemabang nang paklar pichensi ka heng no anang selam pon vek nanji kai keta PH asai ka matum inut bakke chido pon vek nanji pusi KAEC asongja po atuma phan ka chuningri padopon Joki hola pen Sonjit Kro Karbiang Long Live Lamding kachelenganat kilometer pho theso ajura dunggedo Art of Living Center along kedamtang wosik ni phaikre hiniarni MP Horen Singh Bepen KAEC Deputy Chairman Rite Singh Hiatumpen COVID Care Center Ingpupon Non anta long repair lo corona bur keka kidet langa job corona kiso kachelang atum hospital along adim kachetang dundia tumle dokok setami corona kiso kachelang longjia phanpura kedamtang bosik ni phai kre hini arni
lamding kedamanat kilometer pho theswa jur adum pen kache koinor art of living atum kedoa bohalong CCC ingpu pontanglo bangso ahut MP Horen Singh Bepen KAAC Deputy Chairman Ritesh Inghi Lapen Karbi Anglong Deputy Commissioner CD Singha atum arideng pensi bangso COVID Care Center ingpu pondo Art of living asahe malong corona keso kelong atuma phan oxygen concentrator lapen kenang sot dowai he hui kelong ke joy ke jia phan sikdang ponlo an parta ladak se kachelang atum apora tengpen kachelang ponlong jia phan setami Dr. Jogoteron atum cherap chetu dum bongji Abirta ke meson no itu kado ita chini art of living la solong Madam आप आ जाइए please. penana kisu kedo tu apan naso center long art of living center long kan pen na am physical la so exercise ki pi se thege bang ado pen pame do lo la song bong pen pini bang especially dak bang koi so si COVID care center art of living dak Bisnu ji pen patir pipon si dak COVID akiso kelong atom han si kachelang yong si hospital long ke dorde do ko bed ke dorde do palenge dorde do pulote dak aso pharmacy art of living in pen bang initiative pen si dak pini tum kupon lo dak bed bisona ka do we do lo paleng do lo la chota kalilang London pen guruji Sri Ravi Shankar Gurudev pen si hal London pen oxygen concentrator atau medang kita elo simu kisu kecelang tung yang tidak bang buat oxygen problem belo dah maksi oxygen long lopo tema covid kisu ke oxygen hello first aid ke oxygen level si padaun dari ti mana langsal in fora long si ke tek la solmo si oxygen level yang si below 80 lo bolo te not 80 below 90 lo bolo te problem dolo si thege bang problem dolo la si Sona situation hor bangke oxygen pidunde pulote ke parengi ansomo se pinijar not the art of living the Bisnuji COVID ke sopen se kachelang bom matuma phan art of living a hin pensi ake joy pen se langpon pupusi pachini pon Rosan Hansi report Karbi Anglong live Di Phuarong Sopi Arboretum Kam Crop Center Thengnolong Edona Hem Police atom ka khuruk damahut drugs pen ke jorabang phu ka chingnang Assam Police atum Assam along ka phere memi arakia hormu mate drugs ka pavir jia phanpura sai ke deng pon boma porahu ni phai kre hini arni di phu arong sopi along ta drugs pen inurabang phu phan neping nanglong ni phai kre hini arni tilia porahu di phu sadar thana osi achiut na japon linsi di phu matipong anat kacheleng mate arboretum kam craft center thengno along ihum anam ben ke doa hemalong ka khuruk damahut mu inko rasip cap drugs capsule longpon La song bong pen mukre drug bangke Sampex plus la pen mukre ke thongke Spascorvon plus henlo drugs pen kinep long check abang phwa men ke Damodar Singh Supo Santos Singh Pusi pangthai pon News Desk report Karbi Anglong live Pini Adap Abirta ke lapansi kang toniklo arni kime